Umato sida resting hetang estrago susi animbot inundasaun no incendio. Hahusi loron rua nulu fulan dezembro tina reng rua nulu rasing rua, to loron tolu fulan zaneiro tina reng rua nulu rasing tolu, autoridade proteção civil resista uma hamutuk atus ida rua nulu rasing itu, maketan estrago susi aning ho intensidade forte, incêndio no inundação. Uma hira grebe hetan estragos ne, maioria ia município dili, bubonaro no região administrativa especial oikusi ambenu. Vítimas eram bem uma estragos, retam ona apoio emergência, russe autoridade e proteção civil. Dados desastres, neve a russe dia 20 de dezembro até 3 de janeiro de 2023. Tipo de desastres, né? Idem a ventos fortes, aning neve forte, neve a halo estragos, vai 36 casas. Nebe maka iha atauru iha umaida maketan estragos e depois iha mos baukau umaida iha lauten uma lima maketan estragos e depois iha likisa iha uma tolo iha kova lima ida iha vikeke ida iha mos municipio Hermera ida no Rua Iha Raiwa. Iha Ailiu, Ide, no Sanulu Resin Walu, Iha Município Bobonaro. Tipo desastres Ida Selu, inundações. Ite Iha Nebemaka Halo Causa, vai Iha Itene Comunidade Sirenuma, Nebemaketa Nestragos, Hamutuka 33 casas. Diretor Nacional Bombeiros HTT, durante acontece aning ho intensidade forte, ho di sobu comunidade nenhuma, equipa husi bombeiros hal serviço, ho di apoio comunidade sira, nebe uma hetan estragos husi animbot. Conforme informação be que iha to minuto ne, quase itania be bombeiros sira, hal serviço barak tetebes, liliu hansoi ho di angkata ka aning sobu, Itania komunidade nia uma helafati nomos ai tohar hane hemani uma nebe dadaune kuaze korpusira servisu iheterini hutu. Dado sus autoridade proteção civil hatudu, animbot acontece ia semana rua ikus fulan dezembro, no inicio fulan janeiro, estraga uma comunidade hamutu tolu nulu resignen, inundação estraga uma tolu nulu resign tolu, no incêndio lima nulu resign walu. Tuir previsão consideração nacional meteorologia no geofísica, ia semana da rua fulan dezembro, to semana da hulu fulan janeiro, se acontece uda ho intensidade fraco ba moderado, nomos acompanha ho aning ho kondisaun la lorantasi bot. Felicitas Borges, Dilma Sujeiti, GMN.